Beko kanai pensiun mudo ni kah? Urang Piaman lah. Pak. Main ya, Bu Nur. Ma Bu Nur sinan tu? Yo. Ah, tu ah. Tapi, Bu. Sakali nyo balagu apo juo? Ndak tarompa tu ancak, Pak. Kalau pakai sepatu ndak romantis bantuaknyo tu. Kalau tarompa tu anyuik ndak masalah kan. Iyo, Pak. Kami usia, Pak. Tadi tu cobi ajo mah, ajo mah, ajo je. Eh, alah tipu ajo, langsung alah anu, Pak, eh. Ah, bantuak kendak tu bantuak, eh. Ko pai ajo ko manyasa. Yo. Hah? Masih gadih? Lu talonsong apa? Ya, bener, ya. Bisa. Hah? Awak dah panek manggadang tu pacah lo. Kalau bayar tu, tungau 7 kilo lah memang. Ah, lagu awak lai. Dewi, ado nan bisa lagu? Cak, nyanyi, Cak. Ah, lah, Cok. Cepat lah, Cok. Jangan duduk situ, Cok. Nanti kapiratan naiak asam lambuangmu. Kau bajujan kaduo, Cak. Yo, nah. Jo. Ah. Gulu. Ado jo padusi ko. Ya, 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 ya. Inyo ka balagu tapi baduo, ko mic-nyo, ha. Agiah mic. Ucok bajilbab samo lagi dar bantuak emang. Apo nyanyi, Cok? Dewi, Dewi. Lagu Dewi, Cok. Ini tak damam, Cok, kata Jan. Di ateh lah. Oh, di ateh lo. Oh, minta di ateh. Eh. Oh, di bawah lah. Damam ajo ko. Awak lain lo. Lah, lah, siko nyanyi. Hah? Malu lo, eh. Video. Tu manga gaya bakotak kayak tadi tu. Video kecek lah. Oh, ya, ya. Adi, lagu Dewi, cek. Pipo.